Muslimat niki maraq pelinggih-pelinggih niki. Nggih. Patayat jaman laeq, muslimat jaman mangkin. Masih bajang-bajang laeq jaq patayat doang. Leq akhirat, lemaq leq surga, edaq muslimat patayat doang lapuq. Jadi dedare selapuq. Mudah-mudahan tiang jadi terune, pelinggih jadi dedare. Laguq yang penting ndeq ngandut lamun araq pengajian. Lamun ngandut jaq tepeles isiq api nerake, adeq mangase. Nah, ya pun saq kuat-kuat ngaji, nggih. Nggih. Kuat-kuat lalo pete ilmu mbe-mbe taoq. Mumpung temasih leq dunie. Lemaq pun akhirat jaq mbe. Ndeq saq nyesel. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Lamun masih bae, ndeq bau tondor sekediq umur, laguq wah serep jelo. Lamun care mantaq, wah serep, wah asar, dende, datu. Nggih, wah engkah jari pegawe, nani te engkah jari dewan, nani te malitu-litu. Endeng tolong, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Laguq wah taq temumang nike leq masjid kene inna, wah ne ninggal ne kelemaq inah tu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ane wah mudik, wah inaq kaken. Saran mudik nike ndeq sekedar mudik, jaq. Alhamdulillah. "Laula akhartani ila ajalin qarib, fasaddaqa wa akum minas salihin." Jadi, mun tuah saran nyesal-nyesal, nggih. Ane nyesel muri, wah jari bobot, dah. Astagfirullah. Ya, mumpung masih sehat, seger, oger, nggih, silaq, ya, tuntut ilmu niki. Ya, lalu nuntut jaq niki wasilah. Waktu ente ketuan, nggih, sahabat betaken, tiang ndeq tao base alus lalo, ya. Mamiq Daud doang saq base alus. Tiang sengaq ndeq makhluk alus niki. Nah, base biase-biase, base tu daye biase-biase. Ya. Biar mulai ngaji prop tu leq Prayo. Nah. Nah, nggih. Ayu base tiang niki, Kak. Laeq besiaq kene. Aneh-aneh side aneh kene Diponegoro di nini, harus kene Diponegoro. Wah, base kebut besiaq aran deh, dan besiaq lain nah. Nggih. Jadi jangan sampai menyesal. Nggih. Jadi, apalagi habis lebaran niki, mbe saq mauq tuiq bulan puase niki, at lanjutang. Ie tekene aran istiqomah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabat, bagaimana cara melestarikan, cara tepelihara amal kebaikan saq mauq-mauq nike, "Qul amantu billahi tsummastaqim." Katakan kepada Allah, qul, wakul, wakul kena anu kan. Wakul, wah, eleq endi ni. Bita mengaji wakul, ni wakul. Nah, "Qul amantu billahi tsumma," katakan, hai, bahwa kami percaya kepada Allah, nyaduken Deside Allah Taala, tsummastaqim, kemudian istiqomah. Istiqomah niki mun base kampus, mun base Pak Lalu Abdurrahman Wahid nike konsekuen. Laguq leq care mantang leq pansekuen, ndeq tao kene konsekuen. Mbe laiq wayah jaq orkesma, dan kene puskesma. Samun Pak Suparman niki kan maraq aran ciptaan lagu Indonesia Raya. Supratma. Laguq sengaq niki tenaraq niki leq Pok Naning, Bu Suparman. Aran te care lain nggih. Pokok searaq-aran, wah, aran side wakul. Jadi pokok, ya, pokok searaq-araq, nggih. Jadi, andina waktu metangan aran, Haji Paetang aran. Almarhum Pak Haji Petang leq Bagu, ternyata tanggal 12 Syawal tenaraq. Jelo petang, nah. Mun tepi aran petah. Nah, jadi pokok ie araq-araq doang lamun dengan toaq laeq, sesenggak dengan toaq laeq. Laguq ndeq kanggo yaq pelupaq. Ndeq kanggo yaq lupaq-lupaq sesenggak dengan toaq. Tiang laeq niki kan, buye entan rempung terente, muparan sekedar buye-buye doang. Ternyate araq toaq ndeq taraq saq rembaong. Rembaong tie araq siq piaq-piaq kanduq, piaq-piaq tali mun toaq sekediq. Nah, mun toaq-toaq tie araq taon beselanggah. Lamun ndeq naraq taon beselanggah, caran tereng odaq nike, aran siq jonjong-jonjong siq tereng odaq uni. Dateng angin barat macam-macam nike, muq polak poto, sengaq ndeq naraq taon beselanggah. Saq aran tereng polak poto ndeqn bau jari tetali ngerot. Ndeqn bau jari osok-osok, ya pun ndeq kadu tereng niki. Jari kayuq doang, jari kesedut doang. Ndeqn bau masih. Jari ndeqn bau jari osok-osok bobok. Ndeq naraq bobok beling niki. Jari bobok nike, muq, ie saq aran tereng tali angkaq apus naraq aran bajang dait toaq. Ie taon mudop-mudop pun ilahi. Aten beselanggah. Kan ndeq kanggo, harus besopoq niki antare bajang dait, ie nike bangun napi-napi harus besopoq. Pade maraq tiang pelungguh harus besopoq. Jaga ukhuwah Islami. Oke. Jari jaga persatuan sesama umat Islam. Sampun anak mele. Baruq niki kan kebetulan yang an pilkades leq Presaq niki, leq Tanaq Beaq niki muq pengenget. Ndeq kanggo yaq besiaq-siaq. Pade maraq jaman pilpres laeq. Masih doang ndeq begejuh pengikut naran Presiden Jokowi dait para Prabowo. Padahal nie pade wah taq bagi THR wi. Pelinggih ndeqman tebagi, sing besiaq-siaq diriq. Nah, ndeq kanggo. Nggih. Ndeq kanggo. Mun wah selesai pilpres, pemilihan kepala desa, wi kepala pilkada selesai. Karena itu adalah permainan. Laibun wala. Aran, nggih. Jari yang penting jaga persatuan ukhuwah Islamiyah. Salah satunya dengan cara napi? Dengan cara pengajian niki, majelis taklim. Nggih, hadir leq majelis taklim. Nggih. Jari untuk apa? Memperkuat. Wa duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Lamun te ndeq jaga persatuan, ndeq te jaga hubungan jaq Deside Allah Taala termasuk dengan saq hine. Nggih. Jari, apalagi tiang pelungguh niki, nggih. Nggih, teciptaqang. Untuk apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nggih. Sangkaq araq kene pas kaq buk sapan muiq sendeqman buka-buka puase nike nggih. Bum dengah nike leq radio ne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Profesor Doktor Haji Masnun Tahir. Laguq ndeq pesilaq litu ngupi. Muk sapaq laguq ndeq naraq sapaq niki goyo maq undang ke bebuke. Muk ngoneqan, muk ngoneqan ceramah, Pak, peroti piran tebuke. Papan saq bebuke jaq disiplin niki kan. Sejam sendeqman wah taq puniq radio. Nah. Terus dengan, terus wah kumpul macam-macam. Alhamdulillah, dah. Laguq mut kerangan dateng bungkah mele undang, deh, maq. Jarang-jarang wah dateng di maq kangen. Nah, zur gibban tasdad hubban. Jarang bedait laguq menambah kecintaan. Nah, alhamdulillah, masih tecinta laguq si inaq-inaq cinta itu nih. Aduh, wasepan pawo. Di alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Jadi, menjaga hablum minallah. Uwiq niki bulan puase niki kan ngaji. Nggih, kan jelo puase, jaga puase adi saq ndeq batalang, di kemalam niki Ndeq ne haram, oleh halal pun dia harus jaga. Nggih. Jadi kembeq jadi tanda taat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam niki isi-isi terawih, sendeqman nike berinfak, bersedekah, atungan, bagi takjil, macam-macam. Nggih. Nah, kemudian terawih, witir, tadarusan, qiyamul lail. Nah, jadi sangu 11 bulan secara jangka pendek, kemudian sangu ken akhirat secara jangka panjang. Sengaq perjalanan jaq akhirat nike belo bundet taon langan. Ayat taon langan jaq akhirat silaq. Mbe to alamat? Ketuan be Ayu Ting Ting mesti ndeq tao. Ha, nggih, ndeq tao. Edaq naon nike langan nike kah? Mbe langan jaq akhirat? Tiang dit Mamiq Daud doang lupaq langan jaq jago niki, kadu Google Map. Ha, mun Tuan Guru Ma'rif bisa Google. Ha, ya. Google Map. Nah, karena tidak tahu alamat kita ke akhirat itu, maka harus siapkan sangu dan tangu. Man arafa bu'das safar ista'adda. Barang siapa yang mengetahui jauhnya perjalanan, karena perjalanan ke akhirat itu sangat jauh, maka ista'adda. Ista'adda nu nyiapkan diri, ista'iddu, ista'adda siapkan. Lamun laeq saq papuq baloq berangkat haji niki sahre pun siapang. Lamun tiang pelungguh mangkin ATM, tarima MMS selesai. Nah, tarima SMS, tarima anu ATM, nggih. Lamun laeq berangkat haji niki sahre istilah, nggih. Sahre niki maraq tewong niki kebeleq. Isin pokon anu, nggih. Macam-macam isin. Ndeqman zaman koper. Nggih. Perjalanan kapal Gunung Jati nike 3 bulan. Berangkat 3 bulan, uleq 3 bulan, setengah tahun berangkat haji. Dah. Dateng bale ndeqman kanggo kumpul jaq ibun harus neleq oleq tepiaqang bebaleq juluq. Dah. Kemah. Ning kanggo maling-maling. Nah. Care laeq, mun mangkin jaq wah solah, kaye, nggih. Bayangkan 6 bulan laeq. Mun mangkin Tuan Guru Suparman minta tutuq napar sani, mele no mantuk doang. Jemaah niki, nggih. Piran te belombok, Pak Prof, nih. Yang terakhir haji 2019. Terus, baru te naik pesawat. Piran te nyampe Lombok, piran te berangkat jaq Mekah, Prof, nih. Apa-apa saq dateng, mesti kangen saq aran daun ketojor ente leq anu mendo nike. Nggih, sengaq berembe-rembe, nggih. Ye cinta jaq tanah air niki. Nggih. Ya pun jaga yang kedua, hubbul atau ukhuwah al-wataniyah. Jaga hubungan sesama umat, anak bangsa. Nggih. Jaga hubungan antara pendatang dan Ansor dan Muhajirin. Muhajirin niki dengan pindah pendatang, Ansor dengan pribumi saq asli leq niki. Saq asli leq Lombok niki. Nah, temue-temue MotoGP wiq niki aran Muhajirin. Nggih. Tiang pelungguh maran Ansor saq asli Lombok Tengah niki. Nggih. Ya pun tekangen lalo Lombok, ente Indonesia niki, leq Syekh Azhar, anu ndih. Indonesia itu qit'atun minal jannah. Caran Indonesia itu bagian dari surga. Nggih. Mbe te madaq beberoq leq luar negeri, ndeq nap. Kangkung dendeq leq luar negeri, leq Jawa doang ye keras-keras kangkung. Araq miaq minim piaq dipercin siq kangkung Jawa ni, umpama nak beli-beli kangkung Jawa siq perisian lain nike kan. Heeh. Santer keras, nggih. Araq ndeq kangkung hale Jawa, maraq kangkung Lombok. Dini ini. Ye lemes kangkung Lombok niki, lamun leq kan tiang nyonyak Jawa. Hah? Ngoneq leq Jawa tiang bareng Tuan Guru Suparman. Jogja nike, ye mateng-mateng kandoq, ye manis-manis. Ndeq tao bedeang be kandoq dan be polak. Pade rase ye gudeg araq, nggih. Jadi, nalin mun tampe mbe tame dait ayam taliwa. Nggih. Leq luar negeri nike ye pun pade mele. aru uleq, nggih, jamaah niki. Mudah-mudahan niki araq saq ya berangkat haji mangkin. 57, perayaan taun muri wasilah, nggih. Mudah-mudahan, pokok saq bedoa, ya Allahumma sahhil lana tariqan ila baitikal haram. Ya Allah, berikanlah, nggih, keringanan, kemudahan menuju napi Baitikal Haram, ke Baitul Haram. Doa, insyaallah, rajin pelinggih mangkin ziarah jaq calon-calon jamaah haji niki, insyaallah, araq bae berkat niki, nggih. Jadi, ya, doa kuih karoh tu leq Mekah. Nggih. Empoh geto metoh. Nggih. Alhamdulillah, tiang due kali tenasipan niki, nggih. Alhamdulillah. Mok mandiq siq aiq Zam-Zam nike, kah. Laeq kemelet, ngenem-ngenem leq Mekah nike, kah. Mandiq siq aiq Zam-Zam, ye ape bupotean uleq niki, kah. Nggih. Nah, jadi, alhamdulillah, kan mun nike, ye nike. Mun taq liwat-liwat napi unit, paproh pun jamaah ni, torik, wah ni, torik, torik, ila aqwamit torik. Nggih. Kan padahal kupi mun juat niki, torik, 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 kuni langan kene niki kan. Keliwat julu ton, kene lamun base ite. Nah, laguq mun base Arab, torik, torik, torik. Oh, ni angkaq lemaq, kerangan ngaji leq NU adeq saq engat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Sengaq napi araq tarekat leq NU, nggih. Ndeqn wah ngaji jaq pengajian NU bulu paq unin leq Mekah. Ape tuni? Apalagi dengan Arab, mau takut. Hah? Nah, kalau emang mau berangkat ngaji, berangkat haji, undang Syekh kita, nggih, Syekh Abduluddin, nggih. Jadi, ie ajan dia maq langan-langan niki. Sampai lorong-lorong tikus beliau, ah. Sampun jadi Pak RT, Pak RT ke bawah. Jadi, insya Allah, nggih, jadi torik niki jalan, nggih. Adeq saq, nah, pun gerang-gerang pengajian leq Tuan Guru Suparman, insya Allah, nggih. Sehingga bahasa akhirat nike napi surge, bahasa surge nike napi bahasa Arab. Emang mau jawab malaikat, "Man rabbuka?" Angkaq napi jaq kene, ngono. Jadi harus lamun gerang jaq kubur nike, kan? Lamun gerang hadir leq kubur, insya Allah paseh. Laguq men dengan ninggal, wah jaq kubur, boleh lalo pandiq macam. Berarti ndeqn tao bejawab, dem. "Wa man ikhwanuka?" Ape kene? Edaq naon aku. Nah, karena ie besiaq-siaq diriq, poro. Bilang jelo, maraq unin pisaq nuan jari kadus, aku jaq kadus sektor jari enton. Kembeq bilang jelo jamaah besiaq. Oh, ape tekene sengaq taq sekediq-kediq jaq sektor. Sektor mantah, kan? Sengaq enggaq-enggaq, gare-gare pupaq gajah besiaq. Sengaq pengawis poro. Gare-gare dare tebait ie salaq linoleq dare besiaq. Ni berarti dare abu dare tie. Jadi, ndeq kanggo, nggih, ndeq kanggo besiaq, sai tukaq lemaq. Sai jari semeton, nggih. Wa man ikhwanuka, sai semeton, nggih. Maka, lamun ndeq wah besiaq, kemudian rajin te saling sambang, saling tukaq, nggih. Saling lalo pete gotong royong, taoq bejawab, "Al muslimun wal muslimat ikhwah." Kenapa? "Innamal mu'minuna ikhwatun." Ie besemeton tiang pelinggih. Maka dengan silaturahim niki untuk memperkuat silaturahim niki, memperkuat persatuan. Jadi kumpul-kumpul niki kan pola saq buka-buka raos, nggih. Amun tan ndeq wah jaq bembe ndeq wah sogol leq bale saling kelang, ndeq selakeq ngono neq besiaq. Ndeq gaul base keren, nggih. Iya, ndeq tao telawan ngeraos jenazah lemaq niki. Ndeq gaul, nggih, kan? Makanya oleh sebab itu harus kita jaga persatuan. Dengan adanya halal bihalal niki, lamun care bahasa Arab, istihlal bihlal. Laguq kadu bahasa Arab Indonesia, lain nike Kiai Haji Wahab Hasbullah teketuan siq Presiden Soekarno berembe jari kegiatan, apa aran kegiatan, adeq saq padangan, adeq saq saling sapaan, bemaaf-maafan. Tebeng istilah halal bihalal. Adeq saq ndeq berat lah. Karena apa? Itu adalah cara tiang pelungguh menjaga nih hablum minan nas. Nggih. Karena tidak ada faedahnya, tidak rugi, ya, tidak ada untungnya, nih. Termasuk orang yang rugi kalau salah satunya ditinggal, kan? Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallah. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Urusan hablum minallah yang Deside Allah Taala tetap jaga, nggih. Sembahyang, solat, solat, misal makin araq lime waktu sembahyang, tiap-tiap antare lime waktu niki araq aran solat sunat. Adeq saq ndeq jaoq gati jaq Deside Allah Taala. Adeq ndeq jaoq laloq hubungan subuh dait zohor araq aran solat duha. Nggih. Araq solat duha nike, nggih. Solat sunat Isyraq, macam-macam nike, nggih. Jari solat adeq saq ndeq jaoq gati jarak lupaq jaq Deside Allah Taala. Nggih. Lamun lupaq laloq, nggih, cara anu wah lupaq. Kadang jaket susah doang tetenget, nggih. Dene jaq neneq jaq batur doang, papa saq jaket araq nike lupaq batur. Papa saq susah ite saq curhat, nggih. Papa saq lupaq, papa saq jaket ndeq araq, nyangket teriq, jaket macam-macam nike, ite saq curhat. Kiri kanan kiring SMS, WA, becerite entan susah. Coba dait aku meton, enggak? Laguq wi papan saq senang, papan saq jaket macam anu, mae juluq meton, mae berutang, mae juluq meton besedekah, ndeqman keruan rase. Enggak? Maraq cerite tegodek-godek nike, mae juluq pedian, ndeqman keruan rase. Nah, roking doang, ie aran kacang lupa kulitnya, bahkan kacang lupa tanahnya. Mohon maaf, Pak Muhyiddin ni kacang jual lain nike. Jadi, nah, harus jaga nih, hablum minallah wa hablum minan nas. Nggih. Kita solat zohor sama asar, kemudian untuk berputar, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Jelo niki berputar, niki taun asar, nike ba taun zohor, timuq taun magrib. Ndeq naraq saq kosong, semua waktu terpakai untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq ndeq jaoq laloq jarak antare ise dait subuh, araq aran solat malem. Nggih. Adeq saq kembeq jari jagaq batin tiang pelungguh, hati tiang pelungguh niki. Nggih. Jari tepian doang instrumen, base kampus nike wasilah atau alat untuk, ya, nggih, meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu. Solat tahajud malam-malam. Nggih, silaq doang bije jari, bai baloq niki. Ya Allah, mudah-mudahan jari kanak saq napi. Allahumma ja'alna wa zurriyatina wa talamizana min ahlil ilmi wa ahlil Quran wa ahlil khair. Ya Allah, jadikanlah diri kami, anak-anak kami, keturunan kami, murid-murid kami termasuk min ahlil ilmi, dengan saq berilmu, ahlil Quran dan ahli kebaikan. Andiman ngebang, mun ngebang jaq berselesai. Nggih, jadi, nggih. Jadi, wala taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wad dair. Jangan deneq saq sampe jari kanak saq bodoh dait kanak saq ndeqn bagus. Nah, harus tentang doa, nggih. Adeq-adeq milu jaq masjid ribut-ribut aran teq kanak. Laguq arah atau bejor, asal geger sembahyang. Ya, kanak toaq wati jadi. Nggih. Wah, kanak malik. Karena tadi, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Hidup ini berputar, maka mumpung kita masih sehat, nggih, segar oger, nggih, masih araq silaq. Nggih. Sampun taq berat-berat, ya. Jadi, ie lemaq niki jari saksi, ie ngeraos, ie ngelapor, nggih. Ketika kita dibangkitkan, yaumul ba'ats, dibangkitkan, kemudian yaumul mahsyar dikumpulkan, wa yaumul hisab dihitung, wa yaumul mizan ditimbang amal perbuatan tiang pelungguh, mbe beleqan saq, nggih. Mbe saq beleqan amal kebaikan atau saq lain. Di angkaq ie nike ibu ndak usah diet, nanti yang diterima amal ibadahnya di akhirat tu yang berat timbangannya. Ah, nike. Oh, lah, harus turun timbangan kita tu, toloq leq lemari, Bu, kelemaq, Bu, pentun tu turun timbangannya. Ah, nike. Jadi, aran te ibu-ibu ni mending diet doang, nah. Jadi, diet niki an pekurus diri. Nggih. Padahal lemaq leq akhirat no haq berat timbangan, ndeq teterimaq niki. Laguq harus jagaq-jagaq timbangan niki leq peken niki mun beli. Lamun jual kupi lain niki wah sepeleng, anu, jari cangkir niki, Kak. Laguq lamun meli jaq mah beleq cangkir maraq, nike maraq embung batu jan. Mun pelang-pelang, koboq leq, mun pantok-pantok, dalem lai. Nggih, ndeq kanggo nike nggih, ndeq kanggo nggih. Wah, iye, pun. Lain muko ngongok, masih baru cangkir ni, mun kupi tecangkir langan kadu timbangan lain. Wah, bebebat telu, sabuk-sabuk dengan nganak nike kadu. Nah, iye, ndeq kanggo, iye aran mengurangi timbangan. Wailul lil mutaffifin. Maka neraka wail, maka celakalah bagi orang yang mengurangi timbangan. Nah, ndeq kanggo niki. Tiang leq suruq nimbang si bapak bagi dengan pak merampek-rampek, kan? Papan bagian nite jaq langsung jami mading isin leq karung nike, kan? Papan saq nie jaq bun jeloq, bersih, ndeq naraq anu ni, peseng-peseng. Oh, ndeq kanggo ni, oh, nike ni, kan? Pun peraiq endah adin saq bau beratan timbangan. Oh, iye, Bu, iye anu do, iye. Pas ni bekeran baru, oh, ni. Pas jual, kadang mun jual kupi doang kemalem mun toloq leq len nike, kan. Adin saq berat timbangan ndeq kanggo. Ndeq bin barokah, oh, nike ni. Wi, angkaq wun singgung si Pak Prof lah, iye, girang nimbang-nimbang, ndeq singgung laguq ketetuq. Ndeq kanggo karena mengurangi timbangan. Onyaq-onyaq ni pun bedoe si timbangan laguq pun ganjel si ime. Nah, ni ada, ndeq kanggo masih. Tiang ndeq jaq nelik laguq iye bekongok-ongok nike, kan. Nggih. Girang laeq mekan jaq mekan pekan Bare Bali jelo Rebo. Lalu beli lemon nike, kan. Ragin lemon no jari sangut buka puase. Laguq pas metoq buka si aiq doang, wah, Bu. Ndeq kasaq tiang. Borot lalu teraweh. Jadi, harus jaga. Kemudian ukhuwah tadi, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah watoniyah, kemudian ukhuwah al-basyariyah. Persatuan sesama umat manusia. Oke. Misal lumbar haji niki kan macam di seluruh dunia oleh niki, kan? Tapi ketika di padang Arafah, ketika kita wukuf di Arafah, semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Kadu ihram doang, ndeq naraq kelambi saq solah-solah, selane-selane, nggih. Ya, araq sopoq niki kelambi putih nike, ya, jauq nike ihram nike, kan. Araq ndeq tebungkus jenazah ni siq kelambi lain. Mesti kelambi putih. Jadi, waktu terakhir, waladatka ummuka ya bna Adam, waladatka ummuka ya bna Adam bakian wan nas haulaka yadhakuna surura. Begitu kita lahir itu, kita menangis. Sementara di sekeliling kita orang tertawa melihat kelahiran kita. Maka baliklah di mana ketika kalian pergi, orang menangis, engkau tertawa. Karena apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa-jiwa yang tenang. Karena apa? Jiwa-jiwa yang tenang itu karena hablum minallahnya bagus, hablum minannasnya juga bagus. Hubungan ken Deside Allah Ta'ala bagus, hubungan sesama tetangga, sesama masyarakat, dan di mana pun dia berada menjadi Allahumma antas salam, wa alaikas salam, wa ilaika ya'udus salam, membawa ke perdamaian. Assalamualaikum, senang tebui siq batur. Cara bersedekah itu senyum. Maraq jamaah niki pun senyuman doang kotak amal niki. Ya kembeq wayah, ye bersedekah. Ini porong bersedekah, senyum isin bersedekah. Ah, jadi sampunan meniki mun araq kepeng bersedekah kan titip leq Tuan Guru Suparman, Syekh Abdullah lemaq akhirat tokaq pete. Kan jadi niki kan. Jadi, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hei jiwa-jiwa yang tenang. Jiwa-jiwa yang tenang itu apa? Illa man atallaha biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Bahwa tidak akan bermanfaat harta dan anak pada waktu itu kecuali yang menghadap Allah dengan biqalbin salim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa berharap liqa, ya, bertemu dengan Tuhannya, bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Harus mengerjakan, kata kuncinya adalah amal-amal soleh. Amin. Iye jari sangu. Iye jari Google Map. Iye jari penjuluq. Iye jari mangku ken akhirat lep. Iye. Napi nike ketakwaan pelungguh? Nggih. Jari sangu 11 bulan niki takwa niki. Nggih. Yaitu apa? Marentah maq gaweq-gaweq wiq nike ibadah, bersedekah, nggih. Min alamati qabulil hasanah, hasanah ba'daha. Jadi di antara tanda-tanda diterimanya kebaikan tiang pelungguh waktu puasa nike melanjutkan pegawean-pegawean hasanah nike. Nggih. Jadi, nah, sampun niki engkah pengajian. Lemaq sambung malik. Nggih. Adin saq tetap kangen. Lamun belo-belo lalo jane, kepelo ceramah maraq gelar Pak Proti, ya. Ah, yang penting silaturahim, nggih. Silaturahim menjaga hablum minan nas kita. Nggih. Jari, lamun be kuat silaturahim niki, nggih, memperpanjang umur dan mendapatkan rezeki, nggih. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh tetap diberikan kesehatan, keafiatan, tentunya istiqomah, nggih. Istiqomah untuk ngaji, beribadah, nggih. Kemudian hadir di mana saja pengajian, nggih. Ndeq taq monik-monik malik dose, nggih. Wiq selesai lebaran malik kemaq monik-monik. Napi kenen monik-monik niki ya mulai-mulai, nggih. Ah, mangkin terus tingkatkan keimanan, keislaman, ibadah tiang pelungguh. Nggih. Saling adin araq malik, adin araq niki pesiaq-pesiaq niki pade istighfar. Nggih. Saling ampun maaf. Nggih. Ade saq minal aidin wal faizin wal maqbul. Jadi di antara tanda-tanda orang bertakwa adalah allazina yunfiquna fis sarra wad darra. Jadi bersedekah dalam kondisi apapun, nggih. Ya, entah jangke naraq atau jangke ndeq naraq. Jadi wal kaziminal ghaiz, kemudian ndeq becat sili, ndeq sekediq-kediq nyereh. Nah, ndeq sekediq-kediq pepek, anu, putus popet. Soni polan niki kanggo. Nggih. Wal afina anin nas, kemudian saling memaafkan. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Mudah-mudahan sehat, wa'fu anni. Kita tunas maaf jaq Deside Allah Ta'ala, tunas maaf, ampun maaf, saling reda di antara tiang pelungguh. Niki yang disebut halal bihalal. Nggih. Alhamdulillah, yang penting tiang hadir silaturahim, balas anu, ijabatud dakwah, hadiri undangan. Nggih, dari Tuan Guru, kayak ini, Tuan Guru Ma'ruf Amin, Tuan Guru Suparma, nggih. Pun WA, dah pun kiriman macam-macam di undangan niki, ya. Tanti misi ibu-ibu. Mun wah ibu-ibu niki, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sesungguhnya, ye ni pengaji si beliau, sesungguhnya surga itu terletak di bawah kaki ibu-ibu majelis taklim Mendo. Oh, ni, kalah doang aran pemain toaq ni, kan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.